Я думал, как обычно, три. Ну, это, просто я не хочу весь день опять посидеть. Это мои шахматы иногда не полезны. А, нет, не помню. У вас батарея садится. У вас аккумулятор с собой есть? Шакка өөренип барган, холунаар бар чыдар. Ынча шаңнап-шаңнап болду. Да? 7 лет мне растит, растит. Проиграл. Да, сөс чок. Шыырак ойнаар болду-дыр ол. Ам шалаары олур-ла. Мээң мерзем мынаа кире халып каан, ону шуут шалап-шалаашты. Туттуруп алды шей. Чё? Ничего не произошло. Не смешно. А когда среди Спасибо. На здоровье. Хотите пешкой? Это пешка, это пешка. Да вы сейчас... Да хватит, хорошо. Нет, надо туда больше еды. Больше еды. Ещё какие? Туда совсем. Это что такое? Я просто в шашки играла хорошо, как-то забыла как-то. А чё коня не... Коня-то можно было? Даже не Спасибо. Я выбираю его. Он вообще-то начал психовать. Он тут стоял. Тут, тут стоял. Теперь невозможно. 2 минуты. Делегация кассаның даргазы-даа турду, ол акый. Черле дыка продвинутый бо-даа, чемпион чей. Коргунчуг чемпион чей, анда чадамба дээр, оожок чадамба дээр. Ол чемпион бо чей, анда адады. Мооң адазы каш дакпыр чемпион, бойну болгаш. Тыва хүрешке чемпион. Шүүп чораан бо. Ол Тывага шүүп чораан. Чогум менде мичийде. Бо чемпионнуң оглу-дур бо, ам шахматка турар. Ол эр херээжен улустуң чемпионун, Тываның чемпионун чыгаштыр. Алтар чий, бо улустар база көрүп тур аан, ындыг кижи чораан. Ам бо бичии оолдарның аразында төрел-даа бар болчу, бир аттар болду. Чок, янзы-бүрү районнар. Бар. Янзы-бүрү районнарның чемпионнары болуп турган ой. Оларның ам тайылбырлап чаяп чорза, хөңнү чогум. Ам көрүп алырга ындыг кижи. Деп айтырар, бо улустар база дыка солун болуп тур. 300 эртемниң оолу дем хаан кижи бо өөредип чорудуп турда, чүнү өөренип, санап өөренип алган, оон бижип өөренип алган, үш дугаарында шахмат ойнап өөренип алган. Оон хаан ойнааш, удуп каапкан деп. Ол кижи. Эртем чейин, ынчангаштың 300 эртемниң оолу анаа өөредип турган-даа болар. Оолу билип каан. Башкылар ойнап турар болза, ам бо башкылар. Башкылар ойнап турар болза, бо оттуң угааны ам баш. Ойнап турар. Ол ынчангаш бо ойнаар башкыларны эккелдим, ойнадылар. Түңнелдеринден көрүн ян садыг. А, да, хорошо. Извиняюсь. Что грозит? Грозит не только сельской, но и Бээр шиик-тир бе? Нам бээр кижи, кемде бо бээр чоруп тур. А, ол не? Ийе, ийе. Бээр болдунмас мында болбаган чыптыр. Улаан бээр, бээр болдунмас аман чок бо, ачы сагады бо. Ам бо тыган кулага аман чок безин бо, ол ам фезин бээр. Ойлатпышаан не-дир бе дээлерге? А бо ам финальный ындыг сунуп, ам анан эгезинден тура көөр, оон-даа чараш. Ана сактырга-даа караның удуму сас. Оон кара кижи ам шупту дүүрен кыттыр чылы бо оолдар. Бо оолдар бо тренер. Ынчаар салып каан-дыр. Бистиң бактаарында финал ана ол процесс көрүп, оон-даа чараш. Я, улаштыр чыдып турар дээр. Ренат Чадамбаевич, чтоб нас пригласил в этом соревновании участвовать.